Uvira nabaye amezi abiri muri kasho kumega muharuro izo kera zibaye zibiri. Namaze amezi abiri, ayo mezi abiri ni ahantu habi mu mwijima, abantu bagera nko kwijana, munda mungaragasa, ikintu cyose muzi cyitwa ubucafu cyari inshuti yanjye. Ariko nshimira Imana kuko yaturiza abantu. Uwamfunze aho ngaho Uvira ni umuntu wo muri Ituri n'abahema, anganiriza yanyeretse kuko amfitiye urukundo, anyereka nuko nyine iwacu ababajwe n'ibibazo biri iwacu, amfitiye ubugome kuruta abandi ba mbere bamfashe. Yarambeshe ngo mbwire umuryango, ndabyibuka, ngo ubwire ngo ejo uzutaha. N'abana 4 nari ndi kumwe nabo, ubwo twese twari 5. Ngo ejo tuzobarekura muzutaha. Mubwira abantu bazabagemurira ngo ntibabagemurire uwo munsi, kuko ibyo muri mwari kugomba kurira muri kasho muzabirira hehe hanze. Naje ga tumye mutualité y'Uvira ati ejo ndimukangemurire, jewe zanje nzobisanga he hanze niho nzobirira. Icyatangaje agiye kuba saa 7 z'ijoro, baraza bazimya umuriro aho twari turi kuri kasho, bahamagara amazina ya bene wabo 4 bari gusohoka bagushiramo umugozi. N'abantu bameze nk'abo, ariko uyu munsi ndababonye iyo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Ndatanga pole ku bantu bose, ubwoko bwacu bwahuye n'ibibazo byinshi biteye ubwoba. Abasore benshi tungana, abandi batoya kuri nje, abandi ni abagabo bakuru, baratambutse kubera impamvu mwese mutayobewe. Abo bose batambutse Imana ibakiye. Naje nari umwe muri abo ngabo bagiye banyura muri izo nzira abandi baguyemo, ariko ko murambona mutera intambwe ndafasha nazamura ikiganza. Zoba byiza abantu bamenye amakuru ukayababwira, niho mwugubwa nka neza kugira ngo umenye n'ibitangaza by'Imana. Ariko bitewe n'imyanya y'abantu nabyo ni nkaho bitashoboka. Ariko ku bugufi, nje wafunzwe ku itariki 29 z'ukwezi kwa 7 2020, fungirwaho bita kuri Gatoro. Namaze iminsi igera kuri 3. Abantu banzamuye umusozi banyikoreza imizigo, ako akunda kwikorezaga abantu b'iwacu mutayobewe kugira ngo badutwaze imizigo iremereye. Ako kazi naragakoze kandi ntari kugahembeka. Umusozi w'amasaha 8 wikoreye umuzigo utoroshye abasirikare, ariko Imana yaradufashe turarenga. Imana ishimwe. Nyuma y'iminsi 4 naramanutse, kandi manuka wa musozi abahazi ni umusozi uhinamye cyane, tuboheye amaboko inyuma. Byari byoroshe nabyo. Ni umusozi w'amabuye uzunyerera ku bahazi biteye ubwoba, ariko twarahavuye no tubona turitse. Imana ishimwe. Umuntu wari uhagarariye abasoda aho ngaho umaze kumugeraho yavuze ijambo, ni umufurero nimba hano, umufurero arambabarira ikibazo mfitanye nabo, mfitanye ikibazo n'unyanze gusa nawe utanyanze nta kibazo. Yaravuze ngo sha turaziranye twebwe nawe. Arambwira ngo turarangiza ni koko yomfungira ko kuri karagati k'ipayipayi hariya niho ba basore banyu 7 baherutse gupfa twabica. Abo ni umuntu wari wafunze. Arasubira arambwira ngo wibuke ibyo mwadukoreye 96 ahitwa Katokoto. Abakuru wenda n'ababaye jeunesse baravuga cyane.
natekereje ibintu byinshi ariko Imana ntiyemeye ko mpfa wanjye. Imana ishimwe cyane. Narahavuye Uvira nabaye amezi 2 muri kasho kumega muharuro izo kera zibaye zibiri, ariko yaramfite ubugome kuruta abandi ba mbere bamfashe. Yarambeshe ngo mbwire umuryango, ndabyibuka, ngo ubwire ngo ejo uzutaha. N'abana 4 nari ndi kumwe nabo, ubwo twese twari 5. Ngo ejo tuzobarekura muzutaha. Mubwire abantu bazabagemurira ngo ntibabagemurire uwo munsi, kuko ibyo muri mwari kugomba kurira muri kasho muzabirira hehe hanze. Naje ga tumye mitwalite y'ubwira ati ejo ntimukangemurire, je byanje nzobisanga he hanze niho nzobirira. Icyatangaje agiye kuba saa 7 z'ijoro, baraza bazimya umuriro aho twari turi kuri kasho. Bahamagara amazina ya bene wabo 4 bari gusohoka bagushiramo umugozi. Saa 7 z'ijoro uzihaye 4 bamaze gutambuka, bahamagaye umwana umwe mu bo twari turi kumwe. Itabuka tukonaje gasimusigara bahamagaye abantu. Ariko igitangaza, baratubosha badushira mu modoka, baratuzunguruka abasirikare benshi, baducisha inzira muri plane mwese murayizi, mu bajenesi benshi. Ariko saa 7 tunyuramo turahuka tugera Goma nka saa 8. Naho twari tubabaye, twari twicaye nabi, tumerewe nabi, bagukubita bate y'imbunda cyangwa se bagukubita inkokora za ntebe muraziza, abasoda bazabicara unazo hari ukuntu ari imbaho ya migongo yazo iragutema mu mugongo utatse. Aho turi turakandagiranye ko turabisikana. Imana idukuraho. Bari kwagukura ku ngoyi, bakubwira ngo simbuka uje hasi, bagira ngo witure hasi kamwe. Kubera iki wabaye ibinya umubiri wose. Baduta muri kasho bamaze n'iminsi 9. Umuntu wari wanzanye umugabo wo muri Ituri yambwije ijambo ntazibagirwa. Arambwira ngo Magique yaranzi cyane. Arambwira ngo aho uzagwa nzoba mpari, kandi naho uzokirira nzoba mpari naho. Iryo jambo kugira ngo mwe muryumve nzobagora, ariko iyo ariko ashaka kumbwira ngo nje aho ujana nawe nije uzogushinja abona ko bagukuraho umutwe, cyangwa se nugirirwa amahirwe bakakurekura n'ubundi nzoba ndaho. Ariko Imana ibyiza ikora, yamwe afatwa na malariya y'igikatu yiteguye ngo turajana Kinshasa, asigaraho. Jewe nje Kinshasa asigaraho. Imana n'umutekano. Maze kugera Kinshasa, badushize ahantu hitwa muri Demiape. Abatayizi ni ikigo cya gisirikare gishinzwe ubutasi mu gihugu, gikorana na perezidanse yacu. Mbese ibyo uri gusamba byanze bikunze no muri perezidanse baba bari kubibona. Ndashima Imana kuko twashitse dufite nk'ibyaha bigera kuri 2. Icya mbere cyari ukuvuga ngo nje n'abo basore banje nyine twari kumwe, ngo turabagizi ba nabi. Ni igikundi cy'abagizi ba nabi bagiye banyura ahantu kwica, basenya, bakora amarorerwa yose ashoboka. Icyo nicyo cyaha kibi kiza kiyaba ku isi, kuko iyo bagiye kurwana bagwiriza igihano cy'urupfu cyangwa cya burundu. Cya kabiri bashizeho nyine n'ibyo mwumva biri hafi, kuko turi abasirikare biri hafi, ariko icyo giteye ubwoba. Imana iradufasha mu gusamba kwacu, badukuriraho icyo kibi, badusigira ibyo by'ibisirikare by'iwacu. Imana ishimwe cyane. Bukeye badukuye aho batujana aho bita, ariko nsubiye inyuma aho hantu ndashima Imana kuko yahankoreye ibitangaza. Data, mama, abamuzehe n'umukecuru bari bahari ngo bamfashe, ariko Imana yaratugaburiye. Muzi kunywa icyayi cy'amata n'umugati witwa ngo uri imfungwa,
kandi cyinshi. Saa sita bakaguha umutsima n'inyama cyangwa se umutsima n'isamaki. Ibyo si ibitangaza? Hari n'abatazabirya bamwe, bavuze ngo cyangwa se bakaguha umuceri n'ibishyimbo kandi bitaranze neza, bagira ngo none ni mu wawe. Aho hantu sinigeze mpagirira ibibazo, ariko abambajije bahanutse, hari abahanuye kubera inzara. Abambajije bahanutse bagwariyemo ibigwara byinshi bitandukanye, ariko nje nashize banjana no mu cyumba gifite dushe na toilette yacu kuri prive, gifite igitanda kinini turara abantu batatu, gisashe neza kiwa amashuka, ukagira ngo none ni umuntu wagiye nko muri bisi runaka y'igihugu. Ibyo bishimira mu Imana, nta ruhare nigeze mbigira. Nabaye aho amezi abiri ashire, banyohereza ahandi bita Joni auditor ya Gombe, ubwo ni mu kigo cy'ubutabera cya gisirikare cyo muri Kongo. Ni ibigo bikuru bihagarariye ibindi byose mu gihugu. Narahabaye ariko ni mu kuzimu, ni mu mwanda wa wundi ushoboka, ni mu mwijima, ni mu biheri. Ndahavugaho nk'amajambo angahe niyo uzashaka gutinda kuri kandi yose nanyuze, nubwo hose hari utubazo n'ibindi, ariko ububi bwaho ni ububi. Icya mbere ni ahantu haba inzara, kandi murabizi utahaye uza wamunanuka uri kwireba, indwara yo zikagufata kubera ko nta mbaraga ufite mu mubiri. Binjiyemo icuka cyonyine uhura nacyo, kandi ari umwijima cyonyine cyo kurwaza ukikubita hasi. Kigira kabiri, aho bakwicaza ni nk'ahantu hamaze imyaka nk'icumi, hatagira igikoropo, hatagira ubucafu, usigaye ugera gutakanira ana bene aza uzibona uko umubiri zigenda. Ibiheri sinzi uko hano bihaba, ibiheri biteye ubwoba. Ibyo biza byamabi bitonda umurongo n'ibitego byari bigenze biza kubikuta ibindi hehe, noneho bikakubya kwikubitira uzu ushaka nko kwishima, kubera ko ugifite nk'umubiri cyangwa se nk'umuntu buke. Nyuma y'iminota 10 noneho uzamuhindura ibitekerezo kubera ihari, kuba ukicyumvisha igiheri, kuba ukicyumvisha n'iyo nda uzamuba ikintu. Aho hantu twarakuze. Ikindi ni ahantu bari abantu 14 badafite icyakura. Umuntu yakugirira imbabazi turi abagabo 14 bitwaga ngo ni twebwe bakene, babita les indigents. Ni abantu badafite ubushobozi, badafite mbese buri kimwe cyose, badafite epfo na ruguru. Bakaduha ni abadamu ni mwazanye systeme yo gufumba twagutsima na tutuzunguruka gutyo, kajya kamwe tukakagabura turi abantu 14, kandi nta gukaraba na bwa bucafu. Murabizi iyo umuntu yishimye byanze bikunze ku mubiri hafi ibiti nizo batwaye, imyenda yacu murabazi nawe baza bigurira mu buryo bwo kunywa. Sinzi wavuze ngo kiriya gihugu cyararozwe, umuntu wabivuze Imana mu mugisha muhuye, Imana ubwo mugisha mama, ni ukuri niko kimeze cyane. No bibaza umuntu gucungira umutekano we, ucunze umutekano w'ibintu byawe n'abaturage, niwe ushaka ubwo bitwara kugeza nawe kamambiri wambaye imaze kumera ngo ariko akayikubita mu mufuka ngo arayijana. Abantu bamwe na Imana ziragira imbabazi. Idosiye ya nyuma nagize muri ibyo ngibyo ni ya bene wacu bamwe bigeze nyine kuba muri iki gihugu, basiga batagize neza, murabazi, basiga bakoze amakosa nyine, bica nk'abantu bamare babagira 95 bahungira iriya. Twari kumwe n'abantu bagera ku 186, nuko bari bamaze imyaka 10 batasamba. Umunsi narayendagira ngo nsohotse bamabaza ngo urupapuro rwo gusamba,
ngo batangire gusanga bose baje kubahana babakubise igihano cy'urupfu bose uko bangana 186. Nyuma bama bicara bonyine batari ibintu byashoboka abantu tungana gutyo 180 habuze n'uwo boha imyaka 20, habuze n'uwo boha basi burundu kuko icyo gufata hejuru icyabiri. Barebe neza hano hari umuntu hagomba kuba hari abantu nyine bamwe batemaguye cyane hano bakorana n'uyu mugabo waho kugira ngo batugirire nabi. Barahinze ati ni abantu babiri kandi kumwe n'umugabo w'umusita witwa Rugazani mu majoro bavuga ngo nitwe twembi batanze ifaranga abacamanza kugira ngo babagire gute bahite gihano. Baravuga ati rero abantu nabo ntabwo bakwiye kuba twebo tugirira gutya tukabareka bakabaho. Bamagendaga bamapanga aravuze ati bagomba kugira gute kutwica. Ariko muri ya nama yabo iyo baravuga ati uwo majoro Rugazi iyo byibuze yakoreye aho turi muri Ekwateri ati ntazi ibyo mu Kadomo cyane, ariko umuntu uzi ibyo mu Kadomo ni uyu wari ubaye Bukavu wakoreye ni Bukavu na ruguru nyine uyu nguyu niwe uziranye n'ibyiza. Bahise bavuga ngo bagomba kunyica, bapanga n'ugomba kunyica bamuha n'imbuga itarayibika bategera abantu na keza nja guhahira. Kujya mu buzima uko ushoboye kose uzugirira abantu bose neza utitaye ngo ni mwene wacu ni murumuna wanje gubagarira yose kuko utazi izera. Umwe muri abo bana wabaye mu nama yabo araza arambwira ngo uramenya nshuti yanje Magique sinobona amaraso yawe ameneka ngo nguke neza tugasubira ahantu tuzuja guhahira. Bavuze ngo uzoza kugeza ugenda guhamura bizi kuzushika nimba ari inyanya niba ari ibiko kazusuka ntiwunamye se ntiwawe ureba inziza hahandi uzoba wunamye niho bazokwicira. Nuko uwo mwana aramburiye nama mbicikaho sinongeye kuja guhamara amezi 4 nicaye imbere y'icyumba cyane. N'ubundi nageraga umugisha wo gusohoka hanze nkaba nogera ko muhana ariko ndi kumwe n'aba escorting gashanze twamara wenda nima mpamaza amasaha 5 gasubanga kubanduka gasubira muri prison nta kibazo. Barapanga tuko twamuburiye indani tuzomwicire hehe hari hanze azaje. Undi nawe wasange gusa umutsima kandi faranga namuhaye ariko gusa umutsima wa wundi uzucumbira abashitsi. Abantu batazabita ku bashitsi bagende bisubire cyangwa umushitsi yinjira mu wawe ugahonda mu maso ugafunga isura muzobireke. Nakiri mu tutavukana tutafite icyo duhuriyeho turira mu isahani biramwubaka. Bimaze kumwubaka umunsi yumvisha iyo nama aza kumburira uwo muntu numva ko yashingiye ku kantu gato kandi nje ntaratekereje ku mutsima. Umutsima no gutekerezaho kugira neza takisa nabuso. Amaze kumburira sinasubiye hanze nubwo ganagiye ku buyobozi bashike ndamubwira ati yeme umutekano muke ko ndabashimiye n'isi maranye nawe mwaranzinze mwaramfashije mwampaye privilege nari maze kugira n'agafonction muri prison tuza dukorana n'imwe n'abasirikare bo hanze batugayinga n'icyombo byose nta kibazo nari mwangiriye neza mwarananzamu ariko umutekano muke abantu ntibambereye neza. Byabaye ngombwa kuko bambwira ati se ushaka iki ashaka gusubira Kinshasa mbese ufite angahe ndabaga nimumbwire ayo mwumva nubahereza ninumva nyashoboye ndabasubiza nanje. Barambwira ngo mbaye 100 by'amakongomani. Bavuga ati musabye make cyane umutima mbaha 50 ndabaga yindi nzayiba umunsi indege izaza. Imana iramfasha nyuma y'ukwezi n'igice indege iraza imare kuza aramba amagaye mbaha yindi 50 muri indege ni Kinshasa amara amezi 7 ngashire nyine bama bandi kugwandika iminsi yawe gaye imyaka 5 igize gute irarangiye. Aho niho Kongo isigaranye ukuri tuzuja no kwishura ibo bonyine nibo bazaza kugushaka mu bandi atewane iminsi yawe yagize gute yaheze.
mumfashe gushimira Imana ko yanditse. Tumaze gusohoka habaye ikibazo cyo gutaha. Nashatse pasiporo nyine y'igihugu cyacu ntibyakunda bitewe n'abantu. Iboneka ko ninakomeza kuzirukamo ushobora gusubiraho nari nturutse. Turabyihoreye. Zira kukangonga mukadi n'amapazi ni attestation de qualité de pièces. La police zandika n'akantu kacenye nyine karaho. Sawa, asoza. Imana yaramfashije ndakabona tega indege kuri Kinshasa, jantu yitwa Kisangani, namaze icyumweru n'igice. Kisangani naho nongera ntega iyindi ndege injana naho bita Beni muzamuhumva, naho namaze iminsi 2, ariko uburyo nari kompaba ku bitangaza by'Imana, nta n'ijana ryanje ntanze, abavandimwe nsanzeyo, Imana ibamugisha aho bari bakamfasha. Izo ndege nuriye sinakuye n'ijana ryanje kuko naho nari mfite ahubwo nayibitseho bene esa Uganda gateka era mu gihugu cyacu mu Rwanda. Iyo Imana ishimwe cyane. Uko gatwaciye hejuru ayandi ni menshi, ni byinshi twabonye, ariko mugerageje kumva ko byari bimeze. Nashimye Imana kuko yankuye muri ya buzima, ariko usigara na gahinda urundi ruhande. Bangabire bahano murabazi, twari tubana twarasangiraga basizeyo, ariko nawe mwizeye umwaka uzi barinze mu kwa gatandatu baratubwira cyo kumwe nuko butaha mbere yaho Imana n'ibikunda. Hasize abantu benshi, twari 50 n'imisago kuri ubu dusizeho 40, ndavuga amakorizo yose dusizeho 43. Bizeye ko nabo umunsi uri kuza Imana izabasa, kandi muzamukomeza mubasabire. Niyo nicara nteranye ibyo nzangeraho nkibwa ngasubiririye amaturutse kareba uko bameze muri aya masaha, ibyo bahaye batekereza muri aya masaha. Iyo nicaye ndi kurya neza, ndi kuganira n'abantu, ngasubira kareba ibikuntu bahaye bajya bikambabaza. Rero umuntu wese ushoboye ntakazi bagirwa gusabira imfungwa. Kandi ikindi, nyuma yo kubasabira ntimukareke no kubafasha uzo bufite ubushobozi. Ntugasuzugure ngo 10,000 ya ayo ufite. Sinzi ko ngo Imana yabwiye nimba ari nde ngo ugende ku imbaraga zawe zigize gute zingana. Nawe Gideon genda ku imbaraga zawe zingana. Namwe rero muzotanga uko ubushobozi bwanyu bungana. Ntugasuzugure kuko igihumbi kiza kidukorera byinshi. Soje shimira tanzi Imana mu ijuru yabikoze yabwo icubahiro. Icya kabiri, shimira ababyeyi baje ko batigeze bamba kure. Ndibuka nakeza n'abamagara kuri izo za Kongo, tukavugana umwanya muri cyane, babwira ko mbaye mpinga imirima arande twahinga, bakishima bakagira ngo none twari turi ahantu gusa no mu gahinda gusa. Naho kumva Imana yagifungura isindi ziririya tuba. Imana ishimwe ko mwakomeye ababyeyi baje, Imana ishimwe ko mwadusabiye, Imana ishimwe ko mwitaye kuri mwiza, Imana ishimwe ko mwatanze n'ubushobozi bwanyu bwagiye butugeraho. Imana yo mu ijuru ibamugisha mwinshi cyane. Ndabakunda cyane kandi nongeye kurivuga, Imana izodutiza ubuzima n'ubushobozi, turi kumwe namwe izogeza ku iherezo. Ikindi, ndashimira itorero ryanyu, bahoraga babimbira uko dusenze tuzatubasabira, uko musenze bameza mudusabira. Habyumva hari abatarariye kubera twe bakarara inzara kubera twibirije kubera Imana yo mu ijuru itorero ryose kumwe ibaho umugisha. Ndashimira murumuna wanje, nubwo ansumba ariko ni murumuna wanje, yashatse njewe ndiriye ndabyumva gusa ngo buce ndaza. Mubonye yaje no kunsurara mu rugo, Imana imugisha mwinshi cyane. Ni umuntu nkunze kurusha ndagira ngo abandi bantu bose. Twamata umuntu umwe kandi mu buzima nje nawe iyo umuhamya twigeze tubana ariko kubera ko twashatse hamwe twamata uvukana kuruta uko mvukana n'abakuru n'abarumuna banje bariyo hirya. Murabona uno munsi yataye n'urugo rwe n'imirimo yiwe, aramperekeza kugira ngo tuze dufatanye twese
gushima Imana. Iyo Mana tuyicubahiro kuko madame nawe simvuga byinshi kuri we, Imana irabizi. Ndavuga gato ku bantu bacu baririye. Ikintu cya mbere abantu banga ni ukumva amakuru mabi aturuka mu rugo rwawe uririye, bigufasha kongera kugira umugozi mubi. Ariko njewe kuva ngiye kugeza ngarutse nta nkuru mbi nigeze numva umuryango waje. Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro. Rero nkaba nsoje mvuga gutya, ntacyo dufite two kwitura Imana kugira ngo ubone ko twishima. Ariko hano mu kanisa izi shoes plastique zibiri natwe turasiga tuzitanze hano. Bwana sifiwe. Avuga noneho natekereje umunezero imbarika hari umuntu wishima ukarira. Ibyo birashoboka. Umwe igihe kimwe bakubitiye ibaraka umugabo umwe rero amateka bamukubitiye abasigaye bamukubitiye ibaraka. Yari yajanye ikarita y'abagore ngo bashike barayimufata ngo bamare kuyimufata bagahamara izindi bari akita bati sawa wowe iyo zinaje niga baramukubita abantu bazi barakabona umubyeyi barahaza araza ngo ahuruke mu bantu mu bihugu aratwika amarira ngo ayowe hasi nshimwe cyane naje ndiko ndumva ibintu byabo ariko ndavuga bikeya cyane. Ya mbere umunsi turi abana bamwe uyu munsi wa none naje umuryango, ariko kandi uyu munsi ni mu maboko yande yamusumba ariyo umwana we. Rero uyu munsi wa none ndashimira Imana kandi kuko duhagaze aha ngaha bimeze neza cyane, turi abana nyine ba muzehe. Imana ishimwe cyane. Noneho amashimwe yanje mu myaka 5 uyu muntu umuntu wa ariko bari umuzukuru wa niba kandi ko biri ko umuzukuru kandi abaye ariko nuko ariko bimeze. Ubwo navaga ruguru wacu tugiye mu gihugu iyi myaka 5 umaze naje niyo yanga ariko kandi Imana y'igitangaza yakoze gukora. Haleluya, haleluya. Imana y'igitangaza abantu uyu munsi mwaye mwumva abantu bavuga iyo Mana itazi. Noneho rero nageze mufira mvuye iwacu uyu mugabo ni mwewe naramubajije nje kandi nari navuze ngo yacu kuko twasabye umwanya wo kujya yafa guturiwe bana tubwira neza cyo no utubare gushigikana ingoba cyane turagerageza twarika abantu kwabangana igiyana nawe dutanga amafaranga noneho barawati umuzehe wo yo ushake gutunguza kugemo urizi uyizi tukora utenda kandi ukama guhinga umushitsi nono umuntu wa mbere w'izamu arantambukije uwundi wa kabiri ariko nshimira Imana yakoze ibikomeye kuri kandi twabonye imibabaro myinshi n'amakuba menshi, ariko Imana nyagasani amen. Rero naje n'igishurwa
naciye muri Rusizi harabandi bahisha wagiye gushaka no rero bamaze gushinga kandi bwa buri mukuru ibintu birakomera cyane navuga uzafasa zoca mu bari kumwe n'Imana no ariko kandi we kabona no nkabona afite jewe kavuga ati zorinda tuba zofungure inzira za buri usari gufana kukiyanika umunsi umwe twamaduha nariya ahakubwigi ngo tumare gushika baratubwira ngo hari ubwato ngo dushike bwa bwato ngo habe umunsi umwe umunsi wa kabiri amatumanuka yitira mu ikaye y'abasirikari ahangaha Rusizi neza ku manywa y'ihangu saa 7 noneho ngo dushike tubona abantu nyine baje kwambutsa abantu ngo turebe akabikira ngo tujabukira ahangaha twaraba kikaba no mu gikintu kimeze gutya mwari muzi ibintu by'ibicu byakera bimwe byirabura nibyo bari bahambiye bakabifunga hariya noneho ngo bamwe ndagaruka kandi kuva aho ngaho usubira kandi muri sange cyane haleluya amina wala abantu bari mu mwana bamatwikira kwishaka amen ngo dushika ahantu Nyamitanga bari bavuga ati ngo muratambutse muzoba ngo dushika aho hantu mu modoka ariko abantu kuko mu modoka bari bakasira shongo n'uwo kiragenda ariko Imana batwiriza aho ngaho ngo haje kuba nko mu masaa 10 wenda n'igifu tubona baraduhamagaye ariko batubwiye ati muri mwanya muraje kandi bakamambira Imana y'ingizo gusenga mu abantu b'Imana mushaka muzayikomere yatubwirije neza umusozi ayi Imana biragasinga ariko atubwiye biragasinga cyane n'Imana gusa yacu n'Imana nuko tubona baraduhamagaye ariko twavuganye amafaranga twatanga amafaranga Haleluya haleluya aho ngaho je mutari baye mugatari ko niyo yego niyo abayita kaunda byose sizabishika ngatekereza kamone manje nanone uyu munsi nanone tuba turi kumwe jewe Imana yacu ishimwe kuko uyu munsi haleluya haleluya Imana ishimwe cyane amen hari icyo twakoze twarafite Imana isayo ariko twumva nyine kuko yabohowe hari ikibazo kuvuga ngo se kwabohowe azagera no gute ese utekereze Kinshasa ntabwo yashiye mu bihugu Kinshasa ariko Imana ikora igitangaza n'umujana twaramubonye twagiye mu muco aho hunda kimwikoreye neza kandi gaje sari yashatse
haleluya Amen. none rero uyu munsi wano hari icyo nari benshi abavyeyi kandi n'abandi ariko shimira Imana kuko Imana itakunze yuko mwiza. Haleluya. Haleluya. Yari kunze Imana kuba rero uyu munsi tubanga byishimo umutima byinshi itavugwa muratobora rero kuri ibyo byose Imana yakoze Imana kandi uvuga byinshi amashimwe Imana yakuye umusore yarakwiye n'abandi barahawe ariko Imana nishimwe kandi nihimbazwe. Amen. Banyamanza aburi yakoze Haleluya. Tongera tugende ndirimbo ngo ni bari Imana yakoze. Imana Imana yavugaga natwe. Imana yaradumurira tugamura. Ni muzigambo uranditse yavuze ngo nushaka mu mazi. Kandi nushaka mu hari Imana yavuze ishimira Imana ko ihagaze uyu munsi turi tuvuga amashuri ya Imana yacu isivuga yarangiza igasohoka muri imbere. Haleluya. Amen. Imana yacu icyubahiro cyane tugomba no kuvuga ibintu byinshi ariko ndabigira reka tuvuge iyo verse kandi ukubwira ko turashima ko turashima ko turasibiza Imana imbaraga zacu n'amafaranga. Hari abari gutanga amafaranga n'amafaranga ariko nta mafaranga twatanze Imana yonyine iri mu ijuru umunsi niba hari Imana yavuze ubuzima Hallelujah.
Imana bamugisha. Je nari kuvuga ariko reka mvuge kubera n'ubundi twaravuze ubushize hari i Kigali kandi ndatekereza ko tuvuga twese abandi basigaye muri ihangana. Uyu munsi kuko bayivuze ni umunsi udasanzwe, umunsi ukomeye mu buzima bwacu kubera ko hari icyo Imana yadukoreye mu muryango, tugomba kuyitura amashimwe kujo yakoze. Imana ihabwe icyubahiro. Ndashima Imana ko tugezeho uyu munsi, nicyo cya mbere ntangiriye, kuko hari igihe twawifuzaga tunabigambirira no mu isengesho twasenze, twaravuga ngo Imana nimba ibikoze tuzayishima. Ariko uwo munsi twari tuzi ko uzaba ku cyumweru cyangwa se ari kuwa kangahe, ariko Imana yo kubera ko ari izimenya iminsi n'ibihe, yari izi ko kuri izi tariki 28 z'ukwezi kwa 9 kwa 2025 tuzaba duhagaze hano, turi imbere y'inzu ya Musafiri, turi munsi ya shitingi, turi kumwe n'aba bagabo. Imana y'ukuri yari bifite muri agenda yayo, yari izi ko uyu munsi uyu muryango tuzaba duhagaze hano turimo tuvuga ibitangaza yakoze. Imana yo mu ijuru yari duhaye umunsi tukaba duhagaze hano turimo kwihigurira kuvo yakoze. Haleluya. Icyubahiro n'Imana. Nicyo mbere. Cya kabiri, ndashimira kuvuga abakristo bacu, mwebwe mwese mwicaye n'abandi badahari. Hari imisozi myinshi twagiye duhura nayo, n'ubu ngubu hariyo tukiri. Umuntu agira umusozi we, akaba n'indi misozi dusanga. Hari igihe umuntu azaba mu kibazo ukagira ngo ni we wenyine gusa. Ariko ndashima Imana ko mu kibazo twagize twafatanye mu nda. Amen. Kuko yabivuze, hari umubyeyi ubivuze hariya, abantu b'ubundi bari mu kubitahura, ariko abantu bakera bari bazi agaciro k'abantu, bakamenya n'agaciro k'abakozi. Tumwumvishe icyo yavuze, ariko hari abantu benshi muri iki gihe bitahura. Mu itorero ryacu Imana ibaha umugisha. Yavuze ngo ni umubyeyi, ariko natwe turi ababyeyi. Bishatse kuvuga ko uyu mwana uretse nanje, umwana wawe n'uwanje. Amen. Iyo twishimye turishimana, kandi twababara tukababara. Uyu munsi ndatekereza ko kandi mwarabitugaragarije, twarabibonye ibyishimo by'itorero, twarabibonye. Uyu munsi rero ndashimira itorero ryacu. Imana ibaha umugisha. Mwahagaranye natwe, hari abaraye mu butayu baje gusenga ku misozi ubwo uyu nguyu, kandi mu masengesho mwasenze ndabizi neza. Amasengesho buriya bazavuga ngo amasengesho ni menshi, ariko iyo uje gusenga Imana uzubaza ukabwira Imana, ukayibutsa ibyo yakoze. Uzubaza ukibutsa Imana ibyo yakoze. Wakoze nibi, hari ibyo mwibukije Imana, muyibwira ko igomba gukora nibi. Iyo urangije uzubwira Imana ngo nubikora tuzagushimira. Twaje guhigura amasengesho yacu twese twasenze ubwo uyu mugabo. Torero ryacu Imana yo mujuru bamugisha. Uyu musore yagize ibibazo, dufite n'ibindi by'itorero, ariko ibyo byose Imana iradufubika. Amen. Haleluya. Turayisenga, Imana iratwumva. Hari amahitaje amwe nagiye mvuga, kanavuga no mu muzirangenge, hari harimo n'iringiye. Imana yumvishe gusenga kwacu k'itorero ryacu. Uyu munsi twaba duhagararanye n'uyu muryango, uyu mugabo na mwiza n'uyu murumuna we. Imana ntacyo itakoze. Mungundiye twayizamuriye icyubahiro. Haleluya. Kurura yavuze ijambo aravuga ngo icyubahiro kiri hariya, ariko yabivuze neza, aravuga ngo niko kwanga. Niko kuvuga ngo hari umuririmbyi yavuze ngo siwezi mimi peke yangu ngo kushinda mambo ya shetani. Ningo kubwira Imana ngo ntacyo twebwe dushoboye, ariko Imana ishoboye byose. Ihabwe icyubahiro.
torero ry'Imana mwese uko mungana twaranabisengeye turusha no mu mayitaji no mu rusengero turabisenga kandi amasengesho menshi Imana izayumva gusenga yaratwumvishije iragahora ku ngoma nibuse ikibazo kimaze kuba ku itariki 29 z'ukwezi kwa karindwi cyabaye kidutunguye ariko biragenda binyura mu mayitape menshi Imana ijana n'uyu mugabo mu nzira nyinshi harabona bibwiye ndagira ngo atubwira amakuru yageze mu mapirizo agera nko ku 9 cyangwa 8 avaha agafungirwa aha kandi aho hose niko agera mu maboko y'abantu batwara araruhagera muri Ekwateri kandi iyo turimo duhiga Imana ibidutegeye hariya kuzareba ibyo tuzayihiga uyu munsi rero muri bimwe natekereje muri iyi minsi yaje mwaka Vensi natekereza ko ababishobora nubwo uririmba gusigaye ushaka kugora ariko turaririmba abo Vensi turi ndimo kumva turimo kandi kubwa amashimwe y'Imana kubyo yakoze turafatikanya abishoboye bahaguruke ndetse n'abashitsi turi kumwe tuvuge igitero kimwe umurinzi washatse kubitahura kugira ngo n'indirimbo z'ibihimba n'umwuka wera abarinzi bari mu guhimba neza aravuga ngo nimba hari Imana yavuze ngo ku buzima bwawe uhagarare gusa zabishitse hari ikintu cyantangaje yaravuze ngo kuba gusa ariyo yabivuze amajwi ni menshi ariko iyo Imana yavuze ikintu amaherezo biragisoza ijambo ryayo rivuga ngo ikurikirana gusezerano ryayo imyaka 1000 ngo kugeza isoho ni ukuvuga ngo icyo gitero turakiririmba umunsi nza kubaza uyu mugabo amakuru avuga ibintu haje mu yindi verse Zaburi bamwe ibintu bikomeye cyane rimwe wayisomye harabaza bayisoma bashatse kuvuga nabi bibaho umuntu agahaguruka yasoma igipande muri Zaburi kuri habemo ibintu bikomeye cyane ariko akaba yagambiye ariko muza musoma Zaburi mukeneye gushima Imana Imana tubahe haleluya kuko Zaburi yuzuyemo amashimwe y'Imana narivuze ngo umunsi atubwira amakuru kandi mutse mu verse ivuga ngo angalia meza ngo mbele ya watesi wangu yandi mutsemo kubera ko hari ahantu henshi yagiye aca aba yaraguye ariko Imana ikanyimuteguriza ameza imbere y'abantu aho byari bikomeye akata ibyo bitero bibiri turabinyuramo niturangiza tuvuge umwanya mutoya muto nanzimera witego uko sawa Mungu wa